gitu. Coba dicari tahu dulu, nanti dicoba dulu bertahap, sabar, konsisten, mudah-mudahan dapet gitu, dapat rawatan hariannya untuk Mas BJW. Terima kasih yang sudah memberikan apresiasi, terima kasih. Ya, di tap-tap layar dulu. Yang mau follow silakan, yang mau absen di tap atau dipencet lock orange-nya dengan senang hati. Terima kasih. Peluk kerodong nggak Om? Saya semi, di saat dia lepas kerodong dia nyaman, di saat ditutup kerodong dia nyaman. Terima kasih apresiasinya. Nah, kan udah beda, dulu nggak pernah kayak gini. Dulu nggak pernah kayak gitu. Sebelumnya Rafael senior nggak pernah seperti itu Kak. Karena saya karantina sebulan lebih, saya coba-coba. Kalau nggak coba-coba saya nggak dapat pengalaman, nggak dapat ilmu. Jadi kalau nggak dapat ilmu nggak bisa berbagi. Jadi ini saya karantina sebulan lebih, di atas saya